Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sini saya akan menjelaskan tentang Burung perkutut Ciri-ciri uh, burung perkutut jantan Maupun burung perkutut betina Dan jangan lupa subscribe, like, komen, share video di bawah ini Untuk berlangganan video selanjutnya Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini Ambil ulasan-ulasan ulasan yang baik saja, buang ulasan-ulasan ulasan yang tidak baik tentang video saya ini. Ciri-ciri burung perkutut jantan dan betina adalah bisa dibedakan uh, dari uh, beberapa ciri fisik maupun dari suara. Jadi uh, saya sendiri akan mengulas tentang bagaimana ciri-cirinya burung perkutut jantan maupun betina. Uh, ini saya akan mengulas yang jantan dulu, uh, mau saya pegang jadi dan nanti bisa dipraktekkan non di rumah kalau orang yang bingung untuk. Uh, Menandai atau men memberi tanda ini perkutut jantan maupun perkutut betina Ciri-ciri fisiknya adalah sebagai berikut Simak videonya jangan di skip Simak dari awal sampai akhir nanti biar paham biar tidak gagal Paham tentang ciri-ciri burung perkutut jantan maupun betina Ini, ini saya akan menjelaskan burung perkutut jantan dulu uh, kalau burung perkutut jantan itu ciri-cirinya yang uh, mendasar itu biasanya itu lehernya lehernya itu besar lehernya besar uh, dan uh, kokoh kuat gitu loh lehernya besar di sini lehernya besar dan apalagi kalau ditiup kalau ditiup itu uh, pompa udara pompa udara yang masuk ke dalam uh, apa temboloknya itu besar, menandakan juga uh, suaranya juga besar. Kalau uh, menandai burung perkutut jantan seperti ini. Lehernya besar uh, dan suka beruntak dia uh, gesit itulah, istilahnya giras. Bahasa Jawanya giras Dia itu gesit dan uh, suka beruntak atau agresif kalau dipegang gini agresif. Uh, seperti itu kalau perkutut jantan seperti ini. Dan lurik-lurik luriknya luriknya itu lebih tegas dari burung perkutut betina kalau betina lebih samar-samar ini lurik-luriknya dari sini sampai uh, mana tubuhnya itu luriknya lebih tegas hitam sama coklatnya itu lebih kontras nah, selain itu uh, pupur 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 ini ini loh pupur ini pupur itu yang di sini yang di raut muka atau leher atau kepala uh, ini pupurnya ini itu lebih terang, lebih apa ya, lebih abu-abu abu-abunya -abu itu lebih banyak, dan popor abu-abunya itu full, full dari dari sini dari depan sampai belakang sini, popor abu-abunya full dari depan sampai belakang. Kalau yang jantan ini ya, abu-abunya itu eh, di kepala dari depan sampai belakang, seperti ini eh, dari leher juga leher bawah, dan biasanya pupur abu-abu untuk yang jantan itu di sini itu eh, ngeve sampai belakang ngeve gitu kalau yang jantan seperti ini sampai jantan ngeve istilahnya kayak v huruf v itu ini sampai belakang ngeve seperti itu dan supit untuk supit udang supit udang walaupun tidak kadang ada yang keras kadang ada yang lembek di sebelah kiri dan kanannya ini supit udangnya di sini letaknya di sini jadi di antara dua belah uh, kaki atau paha di tengah-tengah itu -tengah, di bagian uh, duburnya istilahnya ini ini kalau ini yang jantan itu rata-rata keras menandakan suaranya juga keras Suaranya juga Lantang ini, ini keras ini kiri yang kiri juga keras yang kanan juga keras ini jantan ini dan cengkraman untuk cengkraman kaki berkutut jantan itu lebih kuat ini lebih kuat ini lebih kuat untuk cengkraman kaki untuk menandakan burung-burung berkutut jantan ini seperti ini kaki kuat dan uh, cakarannya itu kuat untuk uh, lebih tajam lah istilahnya dan agresif dia lebih uh, lagi ini berontak itu walaupun ini burung perkutut ini jinak ini Jadi cetati aja bekur ini tapi agresif kalau dipegang ini dan tubuh biasanya bongsor dan panjang ini bongsor panjang ini dan ekor ekornya itu ngeve nge istilahnya itu uh, bertingkat gitu loh dari ekor yang Paling ujung sampai yang itu ber, bertingkat istilahnya gitu Seperti so, itu burung perkutut jantan Dan untuk uh, menandakan lehernya besar itu gimana Lehernya besar itu biasanya orang menandakan Dan untuk menandakan suaranya itu kadang di uh, Sering orang meniup uh, burung perkutut ini Temboloknya, kalau temboloknya melembungnya besar Itu menandakan suaranya besar Contohnya saya belum begini ya Hmm Nah, ini barusan barusan kan temboloknya saya tiup, tapi pelan-pelan tiupnya -pelan eh, jangan sampai dia berontak ataupun sampai lepas ataupun sampai tersiksa. Eh, niupnya itu pelan-pelan, nanti kan temboloknya besar, temboloknya untuk memompa udara di eh, paruh itu besar. Seperti itu, eh, menandakan suaranya juga besar, inilah burung berkutut jantan. Seperti ini, loriknya yang, yang jelas, loriknya tegas, jadi apa tadi jantan itu? Uh, lebih besar tubuhnya lebih besar panjang ini produk jantan dan juga uh, apa sifatnya itu agresif dia pola pola apa istilahnya gesit tapi gesitnya gesit mapan kalau sudah yang jinak dan pupur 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 di kepala abu-abunya itu lebih banyak dan uh, ngeveh di atas tidak uh, lurus ini kalau yang betina kadang, -kadang lurus ini betina uh, dan jantan alis alis jantan itu abu-abunya full dan kelopak mata, kelopak mata itu ee, lebih ee, lebar dan tidak sayu Dan matanya tidak sayu, istilahnya mata ee, burung berkutut itu tidak sayu ee, Seperti itu, dan garis mata, garis mata itu lebih sejajar dari mata Jadi ini mata, jadi sejajar di tengahnya gitu, garis paruh sampai mata itu di tengahnya seperti ini Ini kan ee, sejajar ini, istilahnya sejajar dari paru sampai matanya sejajar, tidak uh, tidak di atas garis seperti itulah. Ini ciri-ciri burung perkutut jantan. Uh, dan habis ini saya terangkan untuk burung perkutut betina. Untuk perkutut perkutut betina kadang ada yang menyerupai jantan juga ada, tapi kan uh, kita harus tahu dengan ciri-ciri uh, fisik maupun ciri-ciri suara burung perkutut tersebut. Baik saya pegangkan burung perkutut betinanya dulu. Nah, ini saya uh, kasih tahu ciri-ciri burung perkutut betina. Burung perkutut betina ini uh, walaupun tubuhnya besar, tapi ini besarnya besar pendek, pendek loh ini. Ini uh, suaranya juga kecil, suaranya kecil dan uh, untuk bunyi saja dia uh, tidak rajin bunyi tapi hanya duduk atau layu-layu saja cuma beberapa kali bunyinya seperti itu. Uh, dan betina uh, apanya? abu-abunya itu cuma segaris ini segaris uh, istilahnya segaris saja tidak ngeve tidak sampai belakang jadi cuma di uh, jidat saja uh, dan pupur-abu-abu sini lebih uh, tidak terang lebih gelap lebih gelap pupura yang di bawah di, uh, lebih gelap tidak seperti yang jantan uh, dan garis mata sampai paruh ini garis mata sampai paruh itu garisnya di atas uh, paruh jadi garis, garis ini garis paruh sama mata berarti matanya di atas garisnya di bawah seperti ini seperti itu dan alisnya alisnya itu tidak full tidak full alis di mata ini tidak full tidak full sepenuhnya uh, sampai besar gitu tidak full sepenuhnya dan atas kepala abu-abunya itu tipis uh, sampai belakang itu tipis tidak uh, tidak ngevei gitu kita gitu putus di sini, cuma lurus ini putus ini di jeda saja. Dan selain itu uh, untuk sapit udang atau supit udangnya ini ini lembek ini dari di antara kiri dan kanan ini lembek karena tempatnya untuk bertempat uh, bertelur itu di sini tempatnya. Uh, jadi kiri lembek, kanan lembek di situ jadi, dan uh, warna abu-abu sama hitamnya itu agak tidak kontras. Tadi agak samar-samar dan lurik abu-abunya itu tidak simetris apa e, istilahnya sa, tidak sa, tegas lah samar-samar ini, samar-samar dan coraknya itu e, tidak seindah perkutut jantan dan ekor lebih e, pendek rata-rata ekor -rata lebih pendek. Selain itu cengkraman cengkraman kakinya itu lemah loh lemah e, bahkan tidak menyangkram dia cuma e, apa aja cengkraman remah tidak seperti burung perkutut jantan pada umumnya seperti itu uh, dan ini ini uh, rongga tenggorokan biasanya kecil sini karena ditarik gini kan ada uh, kulit tenggorokan itu kecil dan paruhnya agak pendek paruhnya itu pendek rata-rata seperti itu uh, dan matanya itu sayu matanya sayu tidak seperti burung perkutut jantan ini walaupun ini uh, perkutut ini kayaknya besar tapi ini cuma gemuk gemuk saja ini seperti itu jadi ciri cirinya adalah suaranya kecil tidak bisa nggayer seperti perkutut perkutut lainnya tidak bisa berjam-jam atau ber uh, menit-menit lamanya cuma duduk sama layu-layu sama ngerentang atau medoti seperti itu dan uh, warna Pupur abu-abu itu sampai tengah sampai tengah seperti ini tidak sampai belakang walaupun ini juga abu-abu tapi tidak nggfoh sampai tengah belakang ini cuma sampai tengah dan luriknya itu luriknya tidak eh, apa luriknya itu tidak tegas lebih kecil-kecil dan eh, tidak kontras lah istilahnya itu di lurik seperti itu dan tidak nge di atas kepala itu tidak nge-face di rumah lurus sampai di sini supit udangnya juga lembek eh, walaupun di kiri maupun di kanan itu lembek Walaupun tidak men menutup kemungkinan, yang lembek juga ada yang jantan. Kalau dewasa itu biasanya udah keras ini subit udangnya Dan selain itu cengkraman juga lemah ini perkutut betina. Eh, Seperti itu ciri-ciri burung perkutut jantan maupun betina. Semoga saja bermanfaat untuk kita semua. Eh, ambil sisi positifnya, dan sisi negatifnya. Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Ambil ulasan-ulasan yang baik saja, buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang. Eh, burung perkutut jantan dan betina atau ulasannya semoga sejati ini bermanfaat dan jangan lupa subscribe like comment share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya salam rahayu salam kumania salam persaudaraan salam silaturahmi salam jabat erat salam guyub uh, rukun selalu salam binika tunggal ika dari sabang sampai merauke dan tak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh